He wainene raihi. Me whai koutou i ēnei taputapu. Anei ngā kaiwhakauru. Hoatu te pata. Te huka mā. Me te mīre ki tētahi kōhua. Whakarewahia. Kia rewa whakakoropupūtia mō te 3 miniti. Whakawetohia te tō ka tangohia ai te kōhua. Hoatu ngā kapu raihi pakopako ki te kōhua. Kauroritia. Tukua ki tētahi paepae tunu kai kia papatahi te noho. Waiho ki a mātou ā tapahia. Kaingia kia pau.